E campeonato di basketball a continua fin di siman riba cancha di Aruba Juniors cu partidonan di Pasarela, Cadet, Junior y tambe esnan mas chikito, di Mini, tambe ta tin wega. Den categoria di Pasarela e muchanan di Estrella ta derota Aruba Juniors Pirates 47-44. Top scorer pa Estrella, Jairon Cecilia cu 16 punto. Pa Aruba Junior, Miller Jordan cu 17 punto. Den categoria Cadet, De Vuist Impact ta gana Aruba Junior Marlins 94-69. Top scorer pa De Vuist, Michael van der Poel cu 21 punto. Pa Aruba Junior, Brian Winterdal cu 25 punto. E wega entre Aruba Junior Sparks y De Vuist den categoria Junior no a continua ya cu De Vuist no a presenta. Den categoria Mini, Centro di Bario Brasil ta derota Aruba Juniors Happy Kids y De Vuist ta gana Estrella Aruba Lions. Diamars weganan ta continua riba cancha di Club Estrella na Santa Cruz. Si ta amantenan di basketball, mañan tardi 6 or na cancha di Club Estrella na Santa Cruz pa mas di campeonato di basketball.